Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem une omelette roulée neɣ timcewwect, ur ẓriɣ amek ara s-tsemmim. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dagi ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d nekkini sebɛa tmellalin, lmeqli-inu meqqret, ça dépend lmeqli-nkent, ma mecṭuḥ, xemmemt ama xemsa, ama rebɛa tmellalin, ça dépend. Nekki dagi xemmeɣ sebɛa tmellalin, rniɣ-asent ciṭuḥ n lmelḥ, akka i tettwalim. Ad terwimt mliḥ, mliḥ, mliḥ timellalin-nni. Atay, même irgazen zemren ad tent-id-xedmen, mačči alma d-xedmen kan timcewwect-nni, taḥnut-nni n temcewwect. Tagi c'est facile, yiwet dqiqa ad tt-id-txedmem. Rniɣ-as snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit n tzemmurt. Dagi rriɣ lmeqli ad teḥmu. Xemmeɣ-as akka ciṭiṭuḥ n zzit. Ilaq alamma teḥma lmeqli. Dagi ad tesmiremt ciṭiṭuḥ kan, akka i tettwalim, juste ad tɣummem lqaɛ-nni lmeqli. Ad teǧǧemt ar daɣ, alma twalam truḥ tekkaw, akka i twalam tbeddu tettkaw. Ad t-id-tqelbemt kan akka s leɛqel, s leɛqel. I ad teẓẓayemt, s mi ara d-tbernemt, ad teẓẓayemt ar deffir. Voilà, ad tettuɣalemt ar deffir, ha-t-ay. Ad d-tekkremt ṣṣbeḥ, ad tt-id-txedmemt, mačči d lḥaǧa yettaṭṭafen afus, neɣ d même irgazen zemren ad tt-id-xedmen. D ayen isehlen. Ha-t-ay dagini, simmal ad tt-deggireɣ ar deffir, simmal ad s-id-rnuɣ timellalin ar zdat-agi. Simmal ad tettkaw, simmal ad tt-id-bernemt. Ha-t-ay. Mi twalamt dayen tewwa-d swadda, tekkaw-d, ad tt-id-bernem. Ruḥut-as kan s leɛqel, s leɛqel, daɣenni ad teswexrem ar deffir. Ad s-id-ternum timellalin ar zdat-agi. Nniɣ-d lḥeqq-nni kan s wacu ara tɣummemt lqaɛ-nni lmeqli. Ha-t-ay. Normalement, atan ad twalim la vidéo teshel. Ad tt-id-tqelbemt, ad teswexremt ar deffir, ad s-ternumt daɣenni timellalin. Nniɣ-d ciṭuḥ kan, juste ad tɣummemt lqaɛ-nni lmeqli. Ad tbernemt kan akken, ma tebɣamt ad tiɛlay encore plus, rnu xemmet-as aṭas n tmellalin. Nekki dagi lmeqli-inu meqqret, daymi xemmeɣ sebɛa tmellalin. Kunwi tzemrem ad txedmem xemsa, setta. Ha-t-ay daɣenni ad s-id-rnuɣ. Ur ẓriɣ ara kul yiwen amek i s-yeqqar, ad d-tiniḍ d taḥbult n tmellalin, mačči d taḥbult n tmellalin. Voilà, une omelette roulée s tamemt. Ha-t-ay akken i tettwalim. Pour le petit déjeuner, lqahwa n ṣṣbeḥ neɣ lqahwa n 4. Ad tt-id-txemmemt akkagi. Llan wid i tt-ixeddmen ar daxel n weɣrum, mi tt-id-txemmem akkagini, ad tessewwem irkelli, ad s-tgezmemt akkenni d les tranches akkenni, llan wid i tt-yettarran ar daxel n weɣrum. Ha-t-ay daɣenni dagi mi truḥ tewwa. Ha-t-ay ad tt-teǧǧemt alamma i d-tuɣal d tazeggaɣt. Ad tessewwemt akk ǧih u ǧih alamma twalam tuɣal-d d tazeggaɣt, ha-t-ay. Ad tt-tqelbemt. Ha-t-ay dagi anda i tewwa, ad ɛeddiɣ ad tt-id-qelbeɣ ɣer daxel uḍebsi. Ha-t-an amek i d-teffeɣ d tazeggaɣt. Tzemremt ad s-ternumt snat tɣenǧawin n lfarina, mi nekki ur sexdimeɣ ara lfarina. Dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ tamemt, neɣ xedmet-as la confiture, neɣ akkagi nature. Kul yiwen amek i yebɣa ad tt-yečč. Nekk ad s-xedmeɣ ciṭuḥ tamemt. Ha-t-an anda d-tewwa d tazeggaɣt, ad teswem yes lqahwa niɣ d n ṣṣbeḥ neɣ l'après-midi. Ha-t-ay, ssarameɣ-d niɣ-d la recette ara tjerrbem, niɣ-d surtout irgazen. D ayen isehlen, zemren ad tt-id-xedmen, mačči alamma d-xedmen timcewwect-nni neɣ taḥbult n tmellalin. Tagini c'est vite fait. Ad tt-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-teffeɣ. Nniɣ-d llan wid i tt-isetten daɣen s weɣrum. Ad tt-rren akkenni am akken ad txedmeḍ asandwich. Ad terreḍ timellalin-agi-nni ar daxel n weɣrum. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad tt-id-bḍuɣ, ad twalim. Hatay, waliwet amek i d-teffeɣ. Teffeɣ-d ɛlayet. I teffeɣ-d, bien sûr, d taẓidant. Ma d nekkin, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.